Hnub no kuv yuav piav los txog tus tshuaj no, tus no peb hu tias tus huab ncua dawb no na. Tus huab ncua dawb no ces nws yog ib tsob ntoo loj loj li thiab os. Zoo li nej pom ntawm no, cov nplooj loj loj kawg li. Tus huab ncua dawb no ces nws yuav mus kho tau cov niam tsev thiab cov ntxhais thiab ces mob mob tsev tub no na yom. Tus tshuaj no yog tus kho tsev tub na. Nej mob tsev tub no ces nej muab tus tshuaj no coj los mus txhoov. Nej muab daim tawv twm pov tseg mus, nej yuav tus tawv tawv nyob hauv xwb tsis yuav daim tawv na. Es nej muab txhoov, nej muab ziab qhuav qhuav nej coj tshaub haus hloov dej txhua txhua hnub. Ntawm no yog ib tug tshuaj kho mob tsev tub na yom. Nej pom tus tshuaj ntawm no ces nej yog pab tham tim thiab pab tham like thiab yom. Ntawm tus tshuaj no ces yog ib tug tshuaj muaj nuj nqis rau peb cov niam tsev na. Nej mus muab coj los saib, mus muab coj los siv, txhawb nqa rau peb lub dag lub zog na. Ntawm tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo heev os. Tus tshuaj no ces muaj ntau ntau qhov twg twb muaj na. Tom ntug liaj ntug teb los yeej muaj txhua txhua na. Tus no mas muaj ntau tshaj plaws na. Tus no yog tus huab ncua dawb na yom.